Þetta er líklega þriðja skipti sem við bjóðum bóka forlegi til að koma og kynna sjálf sig og sína nýju bækur. Það hefur tekist býsna vel, finnst mér, og ég sé alveg fyrir mér að við höfum þennan háttinn á. Nú ætla ég að byrja Bjarna Harðarsson um að koma og kynna sínar Þorláks sínar útgáfu bækur fyrir sem komum til þessu ári, 2019. Og svo ætla Guðjón Ragnar Jónasson að lesa upp í sinni bók líka hérna eftir. En ég kem þó upp til þeirra að þeir gerðir að hafa lokið í sínum ári. Hverju svo er Bjarni? Já, ég vil bara þakka fyrir þann heiður að fá að vera með ykkur og taka þátt í þessu verkefni sem ég er eins og heldur okkur inn á, alveg stórmerkilegt og þetta, þessi einstaka frásögn sem mér er nú hugstætt líka, sko, að er ekki bara frásögn manns af því að upplifa þessa hryllilegu atburði hérna, heldur þetta líka frásögn sem heimsækir okkur svo í nútímanum og hins þetta frásögn af manni sem að er með bláókunnu og ekkert alltaf innveittu fólki suður í Afríku og honum er sagt að nú skuli hann bara fara heim og ná í peninga og hann er röltir af stað í bókstæðlegri merkingu. Honum er skutlað upp í Evrópu og svo er hann bara að ganga. Þetta er svo mikið ævintýri og hann lýsir því af slíkum. Við flest sko þekkjum inn á þetta að ferðast um Evrópu og þekkjum hann eins og í dag en við erum erfitt með að ímynda okkur þetta að vera í þessum sem frumstæði Evrópu 17. aldar og bara fólk nokkandi, bara eiginlega á puttanum í einhverju verður. En ég ætla nú ekki að tala það, ég ætla að minnast aðeins á þessar bókaútgáfu okkar. Þetta hefur verið svona hliðar starf við það að reka bóka verslun, var nú svona fyrst bara svona já, bara svona smá auka starf, en hefur síðan vaxið að umsvöfum og er á við núna já, svona í veltu allavega og jú, og ég er flestum til liti, miklu meiri stærð sem heldur að vestan og þáttum inn. Við erum að gefa út núna þessu ári 40 bækur og ég fæ eftir þessa spurningu og hvernig bækur gefið þér? Hvernig bækur? Og á mjög vondri íslensku, við gefum mér aðalega út vestseller. Bókum á skiptum þess að fólk flokka, það er að segja þetta sem það heitir á ensku bestsellerar og svo hitt sem að ekkert semst hitt rosalega mikið en eru einmitt oft mikilvægustu bækurnar. Þessi við erum ekki gefum til glæpasögur eða einhverjar heilsurektar bækur sem stáðu í gegn eins og algengt er eða eitthvað sem hefur öðvert heimsfræð. Við erum einmitt að gefa út vaxtabókum. Við erum í hinum endanum, við erum að gefa út fyrstu bækur skálda, við erum að gefa mikið að ljóðum og skáldsögum en líka alls konar svona og það er kannski það sem við erum svolítið á sér líka, við erum svolítið mikið í þessum þjóðlegu fræðum, við erum að gefa út svolítið, endur út gefa svolítið af gömlum íslenskum bókum sem að svona verðskulda það og eiga hlutum og vegna þess að við rekum bóka útgáfu þá svo sem erum ekkert að einskorða okkur ómikið við neitt eitt og þetta er leið fyrir utan að verðum alltaf vara sem við erum að selja í bókabúðum allt land og það er við einmitt svona hérna og ég veist bara neitt að þá erum við alltaf líka að framleiða fyrir okkur eigin verslun svona mismætti ákveðin sjálfþjótt á búskapur hjá bókaverslun að gefa bækur og í upphafi hérna fyrir rúmlega 100 árum, þá var eiginlega öll bókaútgáfi í höndum bókaverslunar. Og þetta er svona týnt saga, það eru alltaf lítið verið skrifaðið sögu bókaverslunar, en það eru ótal mörg forlög sögunar sem tengjast bara beint. Margir bókamenn þekkja til þess Íslendingasögu Sigurðar Kristjánssonar, sem er svona eiginlega elsta alltíð útgáfa á Íslendingasögunum. Sigurður Kristjánsson var bara bók sem við erum í bæ. Annað merki á bókum sem var kannski það er ég átt að segja á þegar þau taka í fyrsta skipti frá bók er það að stendur fremst í bókinni á hans ég gefið út af er maus. Þetta hljóma svona svolítið eins og einhvern nútíma svona unglingaslang E-M-A-U-S. Hvað er þetta? Jú, þetta er bókaútgáfa fyrir meira 100 og 120 árum
Eymundsson verslunarinnar í Austurstræti. Eymundsson Austurstræti er maus. Og við erum, ég syns að bókaútgáfan Sæmundur er svona bókaútgáfa, ég syns að bara hluti af rekstri í bókakaffisins á Selfossi og við höfum þar okkar bækistöð og ég finn það oft að ég er að tala við kollega mín í Reykjavík, við erum margir einyrkjar svona í bókaútgáfu, þar sé með fyrirtæki sem er bara svona einn maður og svo verktakar hér og þar að vinna að einstakur verkefnum, að þeir öfunda mig margir að því að hafa þó bókaútgáfu, þess að útgáfu starfi sjálft er þetta einmanalegt starf þar sem þú situr einn við skrifborðin. Ef þú leður einn verslun til að labba inn í þá hittir og alltaf þá þú mjög miklu meiri tengingu við fólk og þessi tenging hefur líka verið okkur mjög gömul og farsæl vegna þess að við fengjum mikið að hugmyndum og ábendingum og handritum til þess að gefa út í gegnum. Af svona einstökum bókum, ég ætla ekki að telja upp eða kynna fyrir okkur alla þessar 40 bækur sem þau eru að gefa út, ég ætla svona rétt að nefna einhverjast. Þú gefur mér merki, Kári, ef ég verð alltaf lengi, ég er líka að teka eftir því að allir verða þarfnir. Við erum ólega móttir af þessar litlu fallegu bók hérna sem heitir Edda og fjallar eiginlega ljóðabók sem fjallar upphaf lífsins og endalok, skrifur semst út frá litlu barni og svo gamalli konu sem er að berja nestið á spítala og byggir á tveimur einstaklingum og fjölskyldur og höfundar. Og þessi bók fékk sem sagt velun Tómasar Guðmundssonar núna í haust og það er þetta fyrsta bók, svona fyrsta eiginlega bók höfundar sem við skrifað þeim svona áður svona í texta í ljósmyndabækum og annars líkt en fyrsta sjálfstæða bókin og afskaplega gott veganesti fyrir ljóðskáld að byrja með velun Tómasar. Svo að ég vann nú minnst á Má Jónsson sem er nú Vestmanneyingur. Mynda Már hefði talað það, hann ætti hér uppruna. Við gáum þessa bók frá Má Jónssyni sem er stórmerkileg bók. Þetta er draumadagbók Sæmundar Hólm. Sæmundar Hólm er fyrsti íslenski myndlistamaðurinn, myndlistamenntaður frá Danmörku, prestur á Helgafelli á 18. öld og afskaplega sérstakur maður, sérvitur á margan hátt. Og eitt af því hann gerir, hann fyrir að skrifa niður drauma sinna. Og bara, án sem ekki er eitt sérstætt mat á það, hann bara segir frá þig. Og þetta er mjög mögnuð heimild því að draumandir eru alltaf líka svona spegitt af í samfélagi sem hún býr í. Þannig að með því að vita drauma átjöndu aldar manns, þá erum við komin einhverjum nær hans heimi og svo er alltaf mjög margt sko, í pælingum sálfræðinga og alveg fræðimanna sem að sækir svo mikið líka til drauma. Nú, í höfundar er nú að ýmsu tæmi hjá okkur og við höfum nú reynt að halda svona að kynjabalansin verði ekki og staður en það er nú bara að segja þess að vera, það er miklu meira af karlmönnum sem gefa sig í bókaskrif en honum en þá, en það er nú með yngri kynslu orðum að sækja sig mjög hart. En þetta skáld hérna hefur aðeins jafnað það líka því að þetta er bók eftir köttin Jósefínu Mollegar Dítri sem er heimilisköttur á Akranesi og yrkirmikið. Þú lesst um morgunblaðið sem kannast margir að það er oft vitnað í Jósefínu og yrkirmikið um þjóðfélagsmál og svo er bara yfirleitt alla hluti. Ég er glöð á góðu degi því Blómbjörn strýkur hár á kinn á sólinn heita sumar vegi og settir mjólk á diskinn minn. Hún er ágætlega að orð og ég er ekki að fara út í pólitíkinna því það er alltaf einn annað lærn, hún er þetta býsna börsi í þeim efnum. Hérna er bók sem er langar aðeins að tala um sorgi á hún. Ég sé að hvað. Þetta er allir aðeins eitthvað. Það er auðvitað við eigum Íslendinga margar merkilegar ævisögur og lífsögur. Ólafs Egilsson er einu þeirra. Einu af þessum gömlu er líka þessi ævisaga hérna, ævisaga Sigurðar Ingjaldssonar. Þetta er ein helsta ævisaga alþýðumanns á Íslandi. Maður sem lengst af er vinnumaður og skútusjómaður, fæddur 1840, náttúr í Skagafirði og alveg upp á Balaskarði í Húnavatnssýslu.
kennir sér við þann bæ, verður gamall maður og lifir ýmislegt vos í sínum störfum sem sjómaður og sem lausamaður fyrir norðan. Giftist seint og sé svolítið eldri konu og hjónabandið enn og ballaust og þau hrökklast undir harðindum 18. aldar vestur um haf og þar missir hann konuna eftir nokkur eftir svolítið tíma eins og fara að gera. Og þegar hún er farin þá er hann einmana í litla húsinu sín á Gimli og hann sest niður og skrifar ævisögu sína. Og það merkilega er, hann situr þarna með engin börn og heldur í rauninni enga til að ráðfæra sér við um þessu sögu, hann man allt. Og því þekki það er bara mörgjum að minni manna er óskaplega, misjaflega farið. Sumir menn muna hreinlega allt, ég hef þekkt þannig menn. Sigurður, hann slæði eiginlega öll metrum sem hann segir frá því þegar hann einstökum bælum sem hann gistir á í hrakningum 70 árum fyrr og hann man alveg hvað hann fékk að borða og hvað mikið. Og hvað fólk sagði við og segir bara frá þessu öllu saman og hann segir líka frá afrekum sínum og minnist nú einast að áða að þetta sé nú kannski sjálfhól en bæta því við að það sé nú megi nú samt ekki draga úr þeim gjöfum sem Guð hefur gefið manni því að það skuli menn skuli ævinlega bera Guði bera hans merki og þess vegna þetta er vel að bestu rökin fyrir sjálfmóli sem ég hef séð. Maður má ekki vera sko, að slá á það hvað maður er flinkur af því að Guð skapaði maður svo. Og það er eitthvað Ingvanus sem að stundum verið kallaði Munkhausen Íslands, hann er alveg þannig, hann segir mikla hristi og hetjusögur, bæði af sjálfum sér og öðrum, hann segir líka alveg að vasnastrykkur hjá sjálfum sér, en aðalega segir hann frá af svo tæri einlægni, að það er hann ekkert að líkja því við neitt nema verk nævista sem við þekkjum alltaf mest í málaralistin, þannig sem Stefán frá Mörðdal og slíka, sem mála af svo basleri gleði og svo blátt áfram og hugsin svo beran Sigurður alveg eins. Hann segir bara allt alveg eins og það var og maður er allt í þetta bara staddur í þessu samfélagi. Þannig að maður fyrir hvergi skýrari mynd af þessu 1900 aldar samfélagi bæði fyrir norðan og í Reykjavík og víðsvegar um landið. Hann er þannig á Hornströndum og hér og þar um landið í síðum svæðarförum. Og svo síðast er hann í Vesturheimi. Þessi bók er sem þetta kom út núna í þriðja skipti. Hún kom út frá hendi Sigurðar á árunum 1913 til 1930 og svo þess. Hann skrifar fyrstu tvö bindin í striklotu. 1912 og svo þess og ferðast svo niður til Minneberg sem svo þið ferðar það, Gimli og lýsi því til þess að fá hann að prenta það og prentarinn þeir hristar bara höfuðið og segja þú hefur aldrei efna á að prenta þessa bók, þetta er svo þykk og mikil bók, það er svo dýrt að prenta það. Sigurður er mér svolítið hnuggin við en bæta svo við, já hann getur alltaf reynt að prenta á Íslandi, það sé miklu ódýrar að prenta. Það er svona gaman að segja frá þessi í dagum sem í dag við svona því veitum sem vitið. Í dag prentar engin bók á Íslandi, það er svo dýrt. Og hver skildi ástæðan fyrir þessu þá vera að það er svona ódýrt fyrir rúmlega 100 ára síðan að prenta bók upp á Íslandi og miklu dýrarenn í Kanada? Jú, með prentunni er svona. Þetta ferur þetta eftir velgengninni og Ísland er blá fátækt land á þessum tíma. Þetta er fyrir fullveldið 1918. Ísland er blá fátækt, launin er á lág og það er ódýrt að prenta. Þetta er það sem við erum að gera ennþá bókaútgefandi. Við förum þar sem launin er á lág og prentum það. Þetta verður útslagi líka hjá Sigurði, hann sendir handritin heim og ferður prentum það. Og svo er hann næstu árin, gamall maður, að ferðast um Vesturheimsbyggðir og selja bókina. Þegar þessi bók var, þegar það var endurútgefið 1960, útgáfa sem leit út mjög sambærilega bara þessi, þetta er sama kápumyndin og hann svona í sama brotbyggt. En þá prentuðu menn bara fyrstu töpinn sem gerast á Íslandi og síðasta bindi endar í Vesturheimi. Og svona viðkvæði var það að það gerðist svo lítið í þriðja bindinu. Það má alveg segja að það gerist ekkert ofsalega sögulegi viðburður í þriðja bindinu sem er nú þinn staðinn hérna, þegar ekkert svona á rúkinni. En það skrifar hann upp undir 20 árum seinna. Og í þeirri bók er hann bara að segja frá því þegar að segja hérna tvær bækur. Þetta kann að þykja
lítt sögulegt efni, en ég hef nú með þeim annarkum eins og margir að ég var oft fengið svona dellu fyrir vesturferðanum og þessar vestur heims lífi Íslendinga og lesið þá eitt og annað sem ég hef náð mér í þennan þátt söguna. En hvergi, það var ekki fyrir en ég ára í lasta þriðja bindi Sigurðar, ég hafði eins og svo margir bara lesið fyrstu tvö bindir í stóru útgáfunum frá 60. Og ég hafði hvergi komist eins nærði því að vera staddur meðal vesturvistir. Þannig að Sigurður er að fara bæja bæja vestur heimi, hann fer náttúrulega bara með bæja Íslendinga, það er eins og hitt fólki sér ekki til. Við þannig erum við bara förum þar sem eru aðrir vestmanneyingar með einhverja Íslendinga. Og hérna, hitt fólkið er bara einhvern veginn svona skuggamyndi. Og hann segir alltaf frá því hvernig þetta er og lýsingarnar eru mjög yndislegar á því. Ef allt er mjög gott á heiminum sem oftast er, Sigurður er óskaplega bjart sínt maður, hann er mjög trúaður og honum finnst í rauninni allt mjög gott þó að margt það sem hann lifi, myndum við nú telja eiginlega alls ekki lifandi við, þetta er alltaf sá munur og lífskjörum mann á 19. öld og okkar núna. En það sem hann kemur á bæði þar sem hann allt er mjög gott, þá byrjar hann gerna á því að geta þess hvernig húsfreyjan hafi það og þá ef allt er alveg príðilegt þá segir við að húsfreyjan var vel feit og jó, húsfreyjan var feit og þá er allt mjög gott. Ef húsfreyjan er feit, þá er náttúrulega verið nóg að bíta og brenna og öllum líður mjög vel. Og það er ekki hægt að eiginlega orða velmegun og velgengni betur, þetta er svona að segja þetta. En maður kemur hann á bæ eða segði þetta um heimili núna, það veit ég ekki að þetta er tekið eins, ég hlætti að vera vissi. En þessi bók er mikill komfyrir pressi að lesa. Auðvitað hafa margir bent á hún sé langdregin og hún sé löng og mikinn og það er alveg ég. En hún er nú líka þannig að maður getur gripið á hérna. Hún er alveg með merkilegri lýsingum á þessu samfélagi sem við komum úr og einmitt samfélagi 19. aldar því að það er á 19. aldinni sem að svona það er að þessi nútími sem við þekkjum er að fæðast, skútuútgerðin er hafinn og hann er mikið í Reykjavík í þessu nýja samfélagi sem er að verða til það og ég ætla svo að hætta þessu rétt að nefna hérna eina bók í viðbót. Það er bók eftir unglinginn Þurð Tómasson sem situr enn við alla daga 98 ára gamall og skrifar og ég lemdi nú við hann að hann kæmi með okkur hinn dag en hann bað því við að hann hefði svo mikið að gera og ég var að maður rasar ekkert mikið við menn sem að segja ég er 98 ára gamall, ég er svo mikið ógert, ég er svo mikið tíma hann getur ekki verið, var áhengjum eitt svar en hann skilar eins og fyrirtæginn feiknarlega góðu verki og er þetta að skrifa svona heilstæðarsögu um nautgriparækt og kúahald Íslendinga í gegnum allt þetta var alveg til okkar daga. Bókin heitir Auðhumla og er bara alveg nýkomin og prentur á síðasta af þessum 43 bóku sem við erum enni sem gerum við á þessum bókinu. Þá hendi ég látið þessu nú bara lokið að sinni og hleypi að meistara höfundi okkar og agent mínum í Reykjavík, Vestmanneyingnum Guðjóni Ragnari Jónasson. Já, ég ætla líka að segja að þetta bækmöndur verður til sögur eftir og það verður mjög flóðum kjöru. Ég með ekki segja Bjarna hvað er fáið það á. Hann var út gána þannig að þetta er alveg kjara pöldum og það er bara sett svona bara eitthvað rík sem lofið að segja ekki fjallar frá brýtnum.